Horas, salam jumpa di YouTube Sandili Perpakpahan. Salam sehat selalu, Tuhan memberkati. Parjulu masatawi tuak kamat taraja nanti sore pada. Dang na mengajari, dang na guru yama. Holna patol hason tuak ka sudut na poso. Dohot sudut akadongan persiajar. Naing patol hason saya ada video na berjudul Pasahat ulus pasamot di ulaun ujuk pesta pernikahan. Takas do taboto amang rajai ng suribada. Ia ulus pasamot ima na pinasahat ni natoras ni si burumuli tu natoras ni panguli. Alay na perlu ingototta bulubui pangiduan. Ikon natoras ni si burumuli ma napasahaton tu natoras ni panguli bulubui. Alay bol tu subui na marhamaranggi keluarga dekat. Alay bol tu subui pe wabenon langsung ma tu perhata. Ia hatana tasongonom ma napasahat ulus pasamot di ulau nujuk. Perjulu ma tadok mulate tutuhat ta perdengkap basa di denggap basana asin di rohana di hita marhai pasok kita di partikenon terlebih ma di ulau ta sedarion mardalan di bagas dame do las ni roha di laikku do ibotokku las rohanami di partikenon di naung ojak persaripeon ni yana kotaon ima naung majalo pasu-pasu perdong saripeon setu hatta merhite na posonai di bagas joron itu hatta sialani dihamu laikku do ibotokku mulai sederion sisa tangiang sisa pangiduan mahita tutu hatta di rumah tangga ni anak kotaon anggiat gabe jala horas keluarga na berbahagia na sida keluarga sitiruon keluarga na mabelas ruata jala na mabesangap di gor di hatta tangyang nami dilay nami dot iboto nami saya dipasu-pasu tu hatta mahamu dipasu-pasu akan nulen tangam muna diperguguh muna mengelului akka pasamutani dileho gajang ni umur haki pason dipadau sudi nangaka persahiton martabba ma akalas ni roha dihamu tuzulano marpangido kami dihamu lain nami terlebih boto nami rabbana poso dobe yana kotaon terlububi parmaimma sialani asara de mahamu mengaju-aju dot mengajari di bagas sekolah asabui sugut ya rumah tangga na ringgat ope di lain nami do boto nami di las ni roha nami hinorhon ni ulut sedarion di namujak rumah tangga ni anak kota pasaton nai matuhamu ulus pasamot dalan pangiduot tu matre bata ulus nagajang don ulus nahapal sitor rabu anggiak ma asiroan itu hatta gajang maberita gabi gajang maberita horas hapal ma nangak kapangabahan kapasamotat diamut di leot tuat tatujulan narion jala si torok pinopar mahamu di pasu-pasu tu hatta torok ma poparamuna marhite yana kotaon di pasu-pasu tu hatta akka yanakon natakang jala majuara asa doron nai masok kata ni dua-dua asa doradupang matugutugu ni lobu adoratiti tugutugu ni horbo nang sorma dua mahamu bayring-iring pahoppu satu nomor nini sa matu nomor nono asa emisi tabbatua perlingkuman si boro amat tadi bataru silut dua horas mahamu di parorot asa sahat sahani solu sahat mati nugu tu botean upas sahat tami ulus pasamu dot tuhamu sesaat mahamu tu panggabian sahat matu perrasan
horas. Iamu permusik nami nagpasaulus pasauk mahami baik kamu ma godang na bartusi.